Lectio tricesima quarta. Cena bis bene mi fabulle apud me, paucis si tibi difabuent diebus. Si tecum attuleris bonam atque magnam, cenam non sine candida puella. Catullus. Quid apud Catullum, si caenam secum attulerit, faciet fabullus. Bene caenabit fabullus, si caenam secum attulerit. Quis cum fabullo ad caenam ibit? Puella candida, cum fabullo ad caenam ibit. O fortunatos nimium, sua si bona norint, Agricolas. Virgilius. Agricolae nimium fortunati sint, si bona sua norint. Quales sint Agricolae, si bona sua norint? Nimium fortunati sint Agricolae, si bona sua norint. Quod nisi declinare solerent, omnia diosum, imbris uti guttae, caderent per inane profundum. Lucretius. Atomi nisi declinarent, per inane profundum caderent. Quid facerent atomi nisi declinarent? Atomi nisi declinarent, per inane profundum caderent. Major privato visus dum privatus fuit, et omnium consensu capax imperii nisi imperasset. Tacitus. Galba princeps, dum privatus fuit, major quam privatus esse visus est. Qualis nisi impera viset, omnium consensu fuisset. Capax imperii nisi impera viset, omnium consensu fuisset. Is iter cum caesare egit, si pacem populus Romanus cum helvetiis faceret, in eam partem ituros, atque ibi futuros helvetios, ubi eos caesar constituisset, atque esse voluisset. Caesar. Divico caesari, si populus Romanus inquit, pacem cum helvetiis faciet, in eam partem ibunt helvetii, ubi tu, caesar, eos esse voluuris. Quo ibunt helvetii, si populus Romanus pacem faciet? Helvetii, si populus Romanus pacem faciet, in eam partem ibunt, ubi caesar
Eos esse voluerit. Quo helvetios si pacem populus Romanus faceret, ituros esse dixit divico. Divico dixit, si pacem populus Romanus faceret, in eam partem ituros esse helvetios, ubi eos caesar esse voluisset.